Mogó loiyóre tabá ói tákon, mani dhum loiyóre tabá ói tákon, dhum loiyóre ham gorón, Mog loiyóre ham gorón, híinor mazé beca beci taráttu ki ó, torki ókkol. Mogor lekin Allah Gofurur Rahim, endilla insán torki gorí félai de. Sailé taráre hótom no gorí félai de no. Tará yó duniyabi amol de ni, kafer gorí, híndilla gorí gorí de, tará gorí de. Eçé hono Arkanor zobinor mazé hono Hawaric, Tawaric, Lawaric uiththé de no. Etará hono Islamore hótom gorí. Etará óite zate ki hoilé, ziín niki Islamor feçor bútottu onor baade yó tuáñrare kuffar loiyóre sáñt no diyo, tuáñra kuffar loiyóre sáñt don mani kuffar uggúa goliyóre tuáñrar báiyain 100 fura félar. Tuáñrar báiyain 100 fura félar. Ehón suke no dekór? Kissú Mog báiyain mazé goler, goler de tará goluk, hono osubida nai. Mogor loi ki sáñt de de, Mogor sáñt de de, héçe sual no gorer. Ki hoiyé de? Eçé ki Hawaric asé né? Eçé ma Hawaric asé de? Arkanor zobinor ma Hawaric asé ni? Arkanor zobinor mazé hókumot kafer. Mane, hókumotor ziín niki asé de asbab, iín ó kaferi alamot. Héçe bútore hotókkun añára Islam buli hoiyóre así de, ekka sainna loiyóre baze, kiyólla hoilé ekka sainnare añáráre aníyore diye giyé de. Yar agottún añára bout mikká aró accílam. Rengumoró de hasa hasa baze accílam. Héntu dóriyoré añáráre kedaiyóre mari hári dóriyoré, ahéri októr mazé nafot jar bondú aníyoré, Mongdu busi emra así, híyanor mazé raikké. Híyanor mazé sairó októr siyóle gori raikké. Híyanor mazé Hawaric óiye de né? Hawaric óile RSO kiyólla uiththé de? Hawaric óile Islami Mahaz kiyólla uiththé de? Ziín niki ehón morode mujahidin boniyoré asé, indin hono añg gasór bútore golaiyóre, bade héntu luwaiyóre héntu aiccé de no. Haththol gasór bútore golaiyóre héntu aiccé de no. Mani narattor luwaiyóre héntu mani gozalor thaut uiththé de no. Indin fuain unnin. Tarár baf RSO mazé accíl. Tarár baf Islami Mahazor mazé accíl. Tarár baf héndilla oinno oinno agor tonzimor gurufór mazé accíl. Mogor lekin tarár baf, tarár mou, tarár héndilla nana, tarár dada héndilla e duniyar ottún kissú cóhid ói giyé goi, kissú mani murubbi hísabe mani lobazan ói giyé goi. Mogor tará ekkán wada gorá, keén, añára yó añárar decólla buli hoiyóre añára uthílam, héndilla héndilla hotókkun munafekolla buli hoiyóre tará Islamor nam diyoré kaferor loi buli hoiyóre ham goré de. Íbaré hoó de ki, Arkanor zobin loiyóre mafita sailé íbaré hoó de ki moktabbe. Keén? Moktabbe, íbaré hoó de ki moktabbe. E moktabbella buli hoiyóre añára na kuc di faijjí, na añára théng di faijjí Arkanor zobinor mazé. Hotá híyan bói de. Ehón októr mazé aiyóre Hawaric, Hawaric, Hawaric goré de ni? Iín niki hotá? Iín hotá naki? Tui Saudi Arabor zobinottún mani Kuran Córifor ayat hoilé ar kissú insane no buzé, sirif tui be buzó de héndilla hoó de ni ma bola? Arkanor zobinor mazé yar agottún Islami Mahaz uiththíl, mane, RSO uiththé, ARNU uiththé, Nobi Hussainor Dhaktor Yunusor guruf accíl, Nur Salim Mahmud gum banai híin accíl, tor baf tará etará banail de thaimor mazé, híinore Hawaric no hoós. Toi ehónor októr mazé, etarattún eile de só inni. Hontún eile de só? Nur Salimor farir mazé accíl de baf, baf duniyattún cóhid ói giyé goi, fuare, fuaye mani bafor wakiya saiyóre, hámaká bodola tu bodola loiyum buli hoiyóre fuain, hítarar fuain be ehón ki gorédde? Arkanor zobinor mazé dhotkan mukabela gorédde kafer loiyóre. Hoó de hétara, hoó de Mogore no mare, Bormare no mare, hoó de military no mare, hoó de nizor Rohingya koumore mare. Toi Rohingya koum utaré mare deri, ze niki zaiyóre Mog loiyóre ettefak gorí goi, ze niki zaiyóre Dhum loiyóre ettefak gorí goi, ze niki zaiyóre Cúor loi ettefak gorí goi, toi hétarare mare deri, hétarare mariyóre fura no foribo né? Hétara ari Hawaric. Arkanor zobinor mazé Hawaric honnúa hoilé, ziba niki kafer loiyóre ettefak gorí sole, ziba niki Dhum loiyóre ettefak gorí sole, ziba niki nemere mazé zaiyóre hotá ókkol lagai de goi, ziba niki nizor maa boinor izzotore, mani izzotore no sa, dina goittó sa, kafer loiyóre mili mili, híba hoó de ki Hawaric. Ehón sobse bada Hawaric óiye de Arkanor zobinor mazé ziba niki Mosud. Tuáñra hoilé Molla Mosud en hoiba. Hétu hoó de ki sobse bada Hawaric. Hétar fise fise ziín niki sole, híin Hawaric lockor ókkol sole de. Ya elane jong tarár loi gora foré de. Hattún Rohingya mozolum maa boin. Hotá no buzó falla? Kuran Córifor ayat. Ehón, ziba niki ehón hoór hotá, iba sobse bada Hawaric. Sobse bada Hawaric. Kiyá? Etattún hobar somot hoó foitto de keno, ete imandar manúic óito buli. Añí hotá ennan fit gorí de, añí hádis ennan hoi de, añár nam enam, añí folana, añí gobá diyóre hoi. Gobá diyóre hoi né? Hotá hotá fai hotá hoi. Ere tar de kene hoilé, ziba niki mujahidinor lidar asé, híba Arkanor zobinor mazé sirif bana toskir dibar lagiyé de ken? Ze etarar baf ainde age añí dóri zani. Ziín niki RSO mazé, ARNU mazé accíl de, etarar baf ókkol, mou ókkol, dada ókkol, nana ókkol, hala ókkol, mane, etarar egana guccí ókkol, farailla ókkol, decóitta ókkol, etara age tonzimor mazé accíl. 1982 mazé goillé tonzim híinor mazé accíl. Tarár fordadare, tarár dadare, tarár bafore fañçar fai fai mari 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 felail de, military dóri dóri mari felail de. Hetarar fuain ziín niki accíl. Hetarar, zetarár baf niki yar agottún, ya 30 bosór agottún mujahidinor mazé cámil óiyore. Hé, dhai zoni hé mana, mujahidinor mazé mundu, mani munduttu de mani híyanttún dui ek fara miliyore giyé de mujahidinor mazé, hé, dhai zon. Koumolla defa goríbolla hár mokam mazé, hár ekkán torika loiyóre, duniyar muúntu tíyai óre, hoó. Koumor bodola loibolla kiyólla? 2011, 2012, 2013, 14, 15, ahéri foijjonto beca beci Saudi Arobottún hás gorí maincé sai aiccé. Há, añárar zibá niki tonzim asé, añárar zibá niki añárar bafdadaye hámic kom kucíc goijjíl, nize kucíc goijjílam. E tonzim ibáye honó ekkán e manúic ine hámic kom, နိုင်ငံတော်အလံကို အလံပြု buli hoiyóre niti soida gore, kissú ekkán goríbo falla hín hoiyóre beca beci saájjor mazé aiccé. Mogor lekin 2015 ahéri foijjonto kissú no gore. Hámic kom ki hoó, añára hoóde buska madir gaththí loir, hoóde zainna hoóde, héçe hoóde siyóre iradottún defai hoóde fare no fare. Toi etarare tún húsadottún loi dise be, toi etarattún zaito mone no, hozun oni etala oni Bangladecor zobinottún tara zaibo kiyólla. Tara óiye de ki, ehón de niki asé de fuain, agor tonzimor mazé hín óiye de ki tarar fuain, mani tarar fuain ón yá de ki tarar nati ókkol. Hétarattún, hétara hono Arkanor zobinor mazé hono foida hono no. Kissú kissú manúic foida óileyo, tarattún Arkanor zobinor amodoni loiyóre saile, bolke Bangladecor mazé boóut angan aró beca beci amodoni dile lage. Hétarattún zaito mone no hoór, kiyólla hoilé manúic ekka, toi baade hétarattún uçíka ó zaito mone no hoór. Hétarare dahái daháiyore aijja yar 30 bosór agottú goijjé de hénan mamela dhíkka eriyóre, 2011, 12, 13, 14 mazé, hé 4 bosóror bútore zedukkún niki maincé fucá gorí di faijjé. Saudi Arobor mazé hás gorí. Kiyólla hoilé manúic Saudi Arobor mazé beci accíl. Zedukkún niki fucá gorí di faijjé, hétara di. Di baade hétarattún ocánti aigiyói goi de Saudi Arobor maincóttun, kiyólla hoilé añára dite dite eçé dhail dhail mori zargói, babuji tui añárar maa boin hote hote biran ói zargói. Aijja héndilla óile, ya añára 2016 mazé uggwá héndilla uggwá jomaat banaiyum, ze tarar maa baf niki, ze tarar baf bái niki, ze tarar nana nani niki, ze tarar dada dadi niki, zeçé niki mani ya agor 30 bosóror agor tonzim bandil de híba mazé, ya to ki forikká amolot ók, ya to ki foila cúrut biza forar thaim mazé bandil de, héçe de niki murubbi ókkol accíl hétarar amolot ók. Hétarar thaim mazé de niki murubbi ókkol, nojuwan ókkol beca beci cóhid ói giyé de asé, hétarar fuain ehón mujahidinor mazé Arkanor zobinot. Hétarar nati ehón Arkanor zobinor mujahidinor mazé. Hétarar báiyain ehón Arkanor zobinor mujahidinor mazé. Hétarar natiyain ehón Arkanor zobinor mujahidinor mazé. Hétarar báinain ehón Arkanor zobinor mujahidinor mazé. Hétarar futiyain ehón Arkanor zobinor mujahidinor mazé. Honnín, ze tará niki yara, ya 30 bosór agottún Arkanor zobinolla buli cóhid ói giyé. Tarar baf ma ókkolore, tarar baf ókkolore, tarar báiyaindóre, tarar dadare, tarar nanare, tarar moore, tarar héndilla zeçáindóre, Bormar zalem militari ókkole, Bormar Mog ókkole, mujahidin buli hoiyóre, yar 30 bosór agottún Arkanor zobinor mazé fañçar faye mari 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 félail de. E hétarar nati futiyain, hétarar báiyain, hétarar mouain ehón Arkanor zobinor mazé mujahidin buli asé. Hawaric hoó de Arkanor zobinor mazé hawaric hará hoó de hoi faro né? Moloi sáb, tui zeén Kuran Córif or ayat foijjós, híyanor tofsir zodi baade yián foilleyó Mogole kin duniyai bi etebare sa. Hawaric hoó de híba, zibá niki dhum loiyóre ettefak táke, tará hoó de ki hawaric. Zibá niki nemera mazé ham goríyóre, ar uggwá nizor koumore toklif foóñsa, hétara hoó de ki hawaric. Zibá niki uggwá ham loiyóre, mani sirif bana Mogore be cabaci dibo, nizor koumore toklif dibo, hétara hoó de ki hawaric. Zete niki attú ar ham loiyóre baade nizor koumore toklif diyóre oinno koumore cabaci dibo, hétara hoó de ki hawaric. Zibá niki koi kurum loiyóre, ettefak óiyore, nizor koumore toklif diyolla dhak lo. Hoto hoto dhak lo, híba óiye de ki nizor koumor muúntu hawaric. Zibá niki candal loiyóre boi táiyore, zibá niki héndilla behamul boi táiyore, hár uggwá maa boinaindóre, faraillare, decíttare, bottún Islamor lebel diyóre, añci añci hotá hoiyóre, dilor bútore sel maijjé de híbare hoó de ki hawaric. E héndilla hawaric hínore agor agor mujahidinor nati futiyain de, yar 35 bosóror agottún Arkanor zobinor mazé Mog dhum inottún bodola hámaká loiyum buli hoiyóre, gol dille hétarar fuaindóre, ze tará niki cóhid gorí félail, hétarar nati futi. Hétarar nati futi ókkole ehón Arkanor zobinor mazé jihad fi sabilillah ore cúru goijjé. Tarár nati futi ókkol, tarár asbabor farilla ókkol, taráre muhábbot goijjíl de manúic ókkol, tarálla arzu goijjíl de, tamanna goijjíl de manúic ókkol, hétara be ehón Arkanor zobinor mazé fi sabilillah ore jihad cúru goijjé. Tuáñra thaijjó de ki mani híni, hontú miçi façiyóre siriyóre uththí buli thaijjó ni fuain ni. Tará hámic kom no fúne, añárar bafore, añárar dadare, añárar faraillare, añárar mujahidinore endilla toklif di diyóre mari félail de. E Mog Borma híne hoiyóre. Hér bútore de niki hawaric ókkol accíl, hétara aijjó de munafek mazé táiyo goi hawaric ókkol. Toi etolla hoitó sádde kiyólla hoilé, hé zomanar mazé añárar bafe, añárar dadaye, añárar báiye, añárar faraille, añárar mujahidine hawaric unore hótom gorí no fara, zine niki Mog Borma loi uggwá ettefak gorí táke. Ehón zomanar mazé tabbe hoó deri. Mogor ehón zomanar mazé zibá niki añára tabbe hoóir. Híbare zodi nizottú zodi Islami tol torika loi zodi hotá hoó forer hoilé híbare zodi hawaric, hawaric híba loiyóre elane jong. Zeéne kafer loiyóre goijjé, héndilla tará loi elane jong goron. Hon tará híba hawaric, hawaric hoó de híba. Ehón hawaric, Arkanor zobinor mazé añárar maa boinaindór uore beci no hawaric, dura hawaric. Farar mazé tará Islam boniyóre boi táke. Saf saf baza dibo, mani tará ham goribo, hámic kom kaferor fise fise dóribo. Kaferor loiyóre ektiyar goribo. Ehón zeén niki mesal dito saile, ehón thaim mazé 2024 mazé mesal dito saile, Moloi Mosud, ete saile Islamor lebel diyóre solil de manúic. Ehón ete hawaric ói giyé goi. Kiyá hoilé kaferor toriya loi solede. Te nize bade hoór, more hoóde, Moge hoóde, sibi dóri banai diye de hoóde. Aila furu zodi tará zodi mujahidin ókkole zodi, mujahidin ókkole, duniyar mujahidin ókkole zodi tará zodi tuáñre zodi lora de hindilla óile, hete pungri híyan golibo. Hete hawaric no? Hetara hindilla manúic hawaric no niki? Arkanor zominor mazé hawaric hoóde híbare, sirif bana yar agor agor mujahidin ókkole hawaric híinore hótom no gore de tolla buli re. Hawaric bec ónor duara añárar maa boinore hote hote zulum, hamic hom thaime thaime zulum. Kissúye dhak loiyóre hawaric gorer, kissúye Mogor fise fise táiyore hawaric gorer, kissúye mani dhumor fise fise táiyore hawaric gorer. Híbare hoóde ki hawaric? Yehón tabbe no, tuáñra tabbe hoile mani keén hoile ba cagirid buli buzo. Hé no, yehón hawaric íba. Hétara Islamolla sokto mani hóraf. Ehón Arkanor zominor mazé ehón zedukkún niki kafer loiyóre sáñt der, ar dhum loiyóre sáñt der, agor Mogor fúañti soler, Mogor ektiyar gorer, kafer ektiyar gorer. Mone hoilé Arkanor zominot zedukkún niki maa boin asé, beggún cóhid ói zaibói. Mog lekin hawaric híinore elane jong, tará loiyóre. Hétara loiyóre elane jong. Hétara hoibó de keén hoilé, hawaric híine hoibó de talim dibo de, fatawa dibo de. Hoóde, añáre ekla marer, toré no mari, ore hare maribo? Tor loiyóre sobok no cíkaile, tar hare cíkaibo? Tui kafer ektiyar goribi, hé, ehón taile Mogor hoóde, añárattú hoóde Mog loiyóre uggúa zai foribo, Mog hoóde dec hoóde lofélai, hé, Allaye toré takot diyé de, toré mortaba diyé de, toré Islamor dara ma rakí de, hé, toré mortaba kafer no óiye de né? Hé, no óiye de né? Allah Gofurur Rahim, dhot gorí mukabela goittó de. Ducmon loiyóre dhot gorí mukabela goró, defa goró. Aziya mout aibó de híinore dhoraiyóre kafer ói zaibo. Hétolla ar híinore hoóde hawaric. Mogor añárar yar agor agor mujahidine hawaric híinore saf gorí no félai de tolla buli re, tarár uore endilla musibot accíl, tará tuno duniyattún cóhid ói zaibói. Ehón mujahidin ókkole Mogor lekin, ehón ziín niki saf gorer, kissú kissú maincé hoibó, añár báiyor hoóde kotol gorí félaiye. Añár hoóde folana hoóde kotol gorí félaiye. Mogor lekin tui ennan hotá no hoó de, añár bái báiye endilla endilla ham goijjíl de, yíanor mazé Kurane ki hoór, hendilla hádise ki hoór. Tuáñr bái noóile kafer ektiyar goijjé, noóile híbarin híbaye hút hút baádur dahái, noóile híbarin híbaye mani, aññí baade kiyó no, nauzubillah, aññí baade kiyó no hotá nai. Wahdahu la sharik, sirif bana Allah Gofurur Rahim bas. Añára honó ekkán ham goijjum, sirif Allar waste goijjum. Toi etolla buli ore hotá de keén hoilé, hawaric hoóde íba, añára Rohingya zubanor mazé hoitó sailé, toi za foribo hámaká. Mogor lekin hás gorí, añára Rohingya zuban loi hoitó sailé, añára Rohingya koum. Duniyar e matá do matá táki, zeçé táki, um táki. Hotá no buzó? Añárattún hámaká, beggúnottún ekkán Allar formanot de, nobir sunnot mutafek añárattún za foribo. Any kind of the people you can ask. Honó zator koumore tuáñra fusár loi fariba. Zar zar koume tete nizor zagare, nizor hamore, amolore, tará din mutafek goribo. Hétarattún otukkúnor mazé mehénnot aibo ze tará dinore tará follow goille. Tarattún ze mehénnot no aibo ze otukkún tará dinore follow no gore. Añára nobi Muhammador ummot óiyore baade. Toi añárattún sunnot de foroz mutafek sola foribó. Añára ehón sunnot de foroz mutafek adai gorí, incállah añára kamiyab óiyum. Ar tui niki dec bidecor mazé asó, tuáñrare kissú maincé sual gore, keén hoilé, tuáñrattún jihad fi sabilillah gorá foribo né hoilé, tuáñra hétukkúnor mazé Allaré no mato. Hétukkúnor mazé nizor bahana lago. Hotá no buzó, zetukkún niki bar bole activity hoóde híinire. Hédina Nestle hoiye. Hotá no buzó, Nestle buzó de keén hoilé, tuáñra hoóde defa goró no, há, defa hoóde rakáiya foribo hoóde, hoóde lobby gorí ta foribo. Kiyór lobby goró de tui? Lobby kiyór goró de? Turkir mazé zaiyóre tui mani ekkána gori gori giya goijjós bar, toi baade héçe kissú maincé falla dosana gorór bar, añárattún hoóde duniyar organization loi ettefak tákor. Tui Allar organization loi ettefak tak. Tor duniyar organization aiyóre salam goribo gai. Tui Allar organization loiyóre ettefak ói tak, Allar foroz de nobir sunnot mutafek solibólla dhak de, ehón tor kodom mazé fura Arkanor kuffar asé híin aiyóre maf saibo gai. Imran Khan hoiyé de no fúnos, yá te ki cylinder, yá te ki moron foijjonto fight goribi. Imran Khan hoiyé de ki cylinder hoiyé de na no gorom, kiyá? Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor ummot de yá Allah buli ore. Allah Kuran mazé hoi diye, ze insan niki morde mujahidin ókkol asé, tará duniyattún zonor baade, e duniyar mazé tarár faida, ahérator mazé faida, héndilla óile mui sirif bana fight besom de. Arkanor zominor mazé yó añára sirif, añára taráre beca beci buz diyóre sai, taráre añára beca beci hoiyóre sai. Yahá tak ki Burmar government, zalim government, Myanmar Armed Terrorist Forces and Rakhine Terrorist Army, we try to mass explaining them. We need peace. We don't want to fight. Right now, we want to fight. We must fight for everyone. If you fight with us, yes, we must fight with you. Etolla hoiyé de keén hoilé, hár uggwá dec bidecor mazé asó, tuáñra zodi keén hoilé Europe mazé asó, omá hotá hoilé hoóde mani, duniya hoóde ziyarot, ziyarot, mout, hayat, rizuk, time, rait, din, sob kessú Allar átot. Kafir yó God buli hoóre mane de, Allaré mane de. Hindu Bhagwan buli hoóre mane de, Allaré mane de. Hár uggwá nam loiyóre fukare, mogor lekin Allah Gofurur Rahimore fukar de. Mogor tará buzonor fukaron, Arkan buzonor fukaron. Ehón tuáñra dini ki dec bidecor mazé asó, Tonkin, Neseli, Ashumu, Fonlamu, Dasamu, Deji, Loji, tuáñra hoóde sóde keén hoilé, añára hoóde eçé hoóde futu mari né, Añára hoóde zibá hoóde banai de híba loi soli faille solo, soli no faille hoóde añára hoóde tuáñrare hoóde mani dec bicór mazé eró no hoiyum boi. Nauzubillah, tui ki óiye de, tor sóida gora foré de? Naki Hindustanor ziín niki koum asé, tará maa bafor muúntu eré sóida gorí rakó? Naki toró sóida goitté hoóde endilla gorí oré? Tuáñra naki endilla sóida gora foré de né? Arkanor zominor maa boin, Arkanor zominor maa boin, yahá tok de ki duniyarottún cóhid ói zaibo goi, tuáñrar muúntu aiyóre sóida no goríbo. Tuáñra héen táizo niki? Hé? Ódin na toré endilla gorí cúndor gorí fusár loi de fuaibá, interview mazé. Añára to defa gorí na, fua sóba laibo. Há, ói, añárar baf uggwá asé, añárar nojuwan fuain asé, ehón defa gorér, añára tarár fisé así, lagan así, añára tarár fisé hámaká. Ebbáye hán loiré, ebbáye hán loiré, añára así, duar jumma así. Étara yó marok, utar kafir yó maille, añára yó mariyum. Zubanottú sirif bana hán niyalati, hén nanga niyalati, ek macor bútore Arkanor zomin azad ói aijjó goríbo. Hé? Tuáñra hoóde ki, añára hoóde zar hoóde duniyar loi hotá hoóir. Biya keén óiye babai, Yurupor dhakthorottún appointment loi fán loiye. Tuáñttún biya aram óiye, tuáñra date dike aiyér de macor 7 tarikot. Eka tui eçé loba zano goi, amot añí zodi zogor. Keén óiye de ma bola? Naki tuáñra sóida gora foré de, tuáñra sóida gora foré de, eçé guruf sáte dhak mari hoói de faro. Tuáñra Rohingya maa boin zetukkún niki kemor mazé asó de híin, añára bidecor mazé fuain así, añára sóida gora foré de hoó. Tuáñrar maa bafe, añárar maa bafe tuáñra sóida gori faribo, nauzubillah. Héndilla hotá sóde tuáñra. Hotá ekkán hoilé fura no gil goi. Arkanor zominor maa boin no sa. Yakin tuáñra mani, añí hoóde mani English beci zani. Tuñí English beci zano buli naki tuáñre Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam cúar beci goribo niki? Tuñí Allar foroz Nobi sunnot adai goille be tuáñre cúar goribo. Ehón aicé forozor thaim. Ehón añárattún adai gora foribó sunnot. To forozor sunnot óile yáte ki surrender óiba, yáte ki fight goriba. Hé na moro fusár lo. Mui hoóde ki mui fight. Mot foijjonto. Mui gulam no bonim. Mui gulam bonto no ói zom. Kiyólla? Mui Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor ummot de tolla. E fucá, e doulot, e háyat, rot bol, ín duniyattún zaibó goi. Mogor ekkán innamal a'malu, yáni ki amol nize hút hút goribo. Yakin babai, nesel intuin kin acumu fallamu taslamu, tuáñrar baf maye tuáñrare cíkka no de. Háir, mor ki ar ma tuáñrar baf maye tuáñrare cíkka no de. No de tolla tuáñrattún Allar foroz Nobi sunnot adai goitte beci muckil ói giyé goi. Yurop, Amerikar mazé zetukkún niki dec sázon óiye, tará yó hút ko hút nizore nize rokto diyóre, nizor jan kurban gorí, héen gorí dec ni azad óiye de. Yurop ede Amerika hoóde ni. Aijja tará buzonor mazé aigiyé de, ettefak mazé solodde, tará decor mazé honó kessú hortal no de. Entole World War II, World War I solle de hoçé, dec inor mazé solle de. Yurop, Amerika hoóde inor mazé. Yakin, foila hoóde ki hoóde, Borma loi hoóde, kanun loi hoóde, kanun ki, tui añár át ekkán haçós, añí tor át ekkán haçi felaiyum. Tui añár suk niyala félai, añí tor suk niyala felaiyum. Hotá ma borai diba, baade niyala ói baade tará insaf mazé aibo de. Duniyai tuáñre bisar gorí dibo. Zibá niki self defense goródde fous asé, híin añárar Arkanor zominor nojuwan fuain ókkol, añárar Arkanor zominor nojuwan báiyain ókkol, híin añárar Arkanor nojuwan bácinda ókkol, híin Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor ummot ókkol. Híinore, asé de fuain híinore, muúntu diyóre, mor báiyain ókkol, mor decót tuáñra murár bútore asé, añára tuáñrar fisé así. Zuban híyan ar hoóde tuáñrattún gozab lagi de mukor mazé. Noóile no hoó na, kiyólla activity marote. Tura óiye de ki hotá biyari. Hoda agor hoda government asé. Government Indian beggún Allar torof za foribo. Arkanor zominor mazé zini ki ma boine, añárar ma boine ehón rep zulum gorer. Kissú kissú insane hoibo de tarár baf ma munafek, haiwan doyus, tarár president hoibo de kene hoile Arkanor zominor mazé inir fola tará dóra óiye de. Mogor añára no hoiyum. Zini ki asé, gorib gonda hétara no hoibo. Kiyólla? Há, añí gorib accílam de zulumor mazé, ehóno to zulumot. Héndilla óile, añár jan mal kurban zini ki asé ni, añí Allar rastar mazé cótka hári dóri félai. Héen hoiyóre gorib maincór fuain, zini ki Allaye tarare toufik nosib, beca beci ara dorja ma no raké, hom thaim ma raké, tarare fuzi embe Arkanor zominor mazé jar kurban goré. Yakin, bar buli hóde tuáñrattú hóde mani, self defense tó bana foribo, mane hóde bana foribo, hóde beggún táka foribo, lobi beggún táka foribo. Lobi hono goré tui, tui ehón mari dahá. Ehón tui mari ore dahá, fit gori ore mari dahá. Toi bade hobo de ki, ó bazi ókkol, añára tuáñrar fot dóri, añára tuáñrattú maf sai, aiyó hóde boro gora. Hotá hén zuban tó hóde mori dóribo de ni. Ehón tuáñra de beci, ehón aiyór zuban tó hén hoile, wahdahu la sharik, Allar foroz hoóde Nobi sunnot motabeq añára soliyum de, incállah mumkin óziyum, asé bái, inore añára hámica hámica mara modot goriyum, tará zubane fare, thiañe fare, ucáye fare, mumkin óziyum, bála saiyum, hámica añára tó defa gora foribo, self defense añára zoruri, hotá hén hoile, ham no, ham ói no aiyé, ham gora ar foribo né, fura giyé de né, dur mazé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. E channel ibar subscribe goijjo, ar onorattu e video zodi bála lage de óile like ar share zorur goriba. Ar mozid onoráttu hono sual táke dóile comments wagera gorí faribá. Toi aijja eddúr foijjonto, onorá ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.